Bueno, aquí estamos bonfire, lo que es la fogata. Y aquí está la gente. Hi. La última noche. Hi guys. Hi. La última noche. ¿Están tristes? Que nos vamos. Yeah, we're sad. It's okay. It's hot, not cold. Nos vamos, nos vamos. Sí, estoy esperando la guitarra. Porque si no este fuego se nos apaga y dos testimonios y ya se apagó el fuego. Estoy fuerte, si yo estoy de pie, Dios me ama. Si estoy débil, si yo estoy caído, Él no me dejará de amar. Sin su amor, sin su perdón, no sé qué sería de mí. Dios me amó tanto que entregó a su Hijo para morir en mi lugar.
me ama y su amor es tan grande, incondicional.